Nyan syedara, nyan beundera ateueh ulée éh Abusyik. Nyan, nyoe beundera ka seukian blaih thon ka i ateueh ulée Abusyik. Nyan, bék gabuek keu beundera. Ureuëng droeneueh gadôh peuék beundera siteungoh jeuem, i Abusyik sinoe meuthon-thon ka meuploh thon ka ipeuék beundera. I ka supak keudroe beundera, karab jeuet tagantoe. Hana meugabuek pih keu beundera. Di ureuëng droeneueh gabuek keu beundera. Meurdehka pajan tacok? Hah? Pajan tacok meurdehka keu peukara beundera nyan? Singoh meunyoe ka meurdehka nanggroe, hah? Syahadat taboh nan. Bék taboh lé bintang buleuen. Taboh syahadat, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah." Nyan taboh singoh keu beundera Aceh. Meuhan lambang kalimah, meuhan kalimah Allah taboh. Nyan cap kalimah Allah taboh bak beundera dua uroe teuk. Nyang peunteng nanggroe Aceh pajan tacok meurdehka bak peunjajah Jawa beurhala. Nyang ka wajéb talét di bumeuka bumoe Aceh, lét laju syedara meutuwah. Meunyoe jeuet poh, poh laju, meurangkapat meurumpok, peureuté peungkhianat, poh laju keudeh. Ka wajéb poh. Awak peuseusat agama Allah. Awak peuseusat umat Islam di Aceh, awak peurusak akidah keuislaman di Aceh. Jadi peue ureuëng droeneueh, meumada aneuëk-aneuëk droeneueh singoh adoe-adoe droeneueh? Hah? Jeuet keu hanco agama singoh? Meunyoe galak adoe-adoe droeneueh, aneuëk-aneuëk droeneueh hanco generasi nyang akan datang, silahkan neubila laju peungkhianat-peungkhianat nyang na dalam partai PA. Nyoe bak lôn 29 jeuem diék beundera sinoe hana peureunah lom itreun meusigoe. Nyan meusigoe goh lom peureunah itreun. Ureuëng droeneueh gabuek keu beundera. Nyang gabuek keu beundera. Singoh meunyoe ka meurdehka nanggroe, alhamdulillah. Meunyoe ka maté nanggroe, lagée haba lôn peugah, syahadat taboh nan. Asyhadu taboh nan singoh. Pabila peureulée nan kalimah Allah taboh. Meunyoe nanggroe teuh ka maté, nak jeuet takeulola huköm keudroe teuh, nak jeuet tapeutimang huköm Po teu Allah di Seuramoe Meukah. Bék gabuek keu beundera pih, alah hai syedara meutuwah. Nyoe nyang peureulée neulét ilée si Malik Mahmud, Muzakir Manaf, Karya Zaman, Zaini Abdullah, Nur Juli, ramé laén-laén, bui-bui laén lom ka jeuet neulét keudeh. Geureutok keudeh ubena anték-anték nyang na dalam partai PA maupun anték-anték nyang na dalam PNA syedara meutuwah. Nyan awak peuhanco bansa neuh, awak peuhanco adoe-adoe droeneuh singoh, aneuëk-aneuëk droeneuh singoh. Nyang lôn peugah nyoe kon keu lôn, tapi keu ureuëng droeneuh kareuna lôn mantong sayang, mantong na gaséh sayang keu bansa ku. Han kutem ilôn peungkhianat dijak peureulée adoe-adoe lôn, dijak peurusak adoe-adoe lôn. Han lôn tem, teutab lôn maju, teutab lôn lawan syedara meutuwah. Bah pih ureuëng droeneuh hina neucaci maki lôn, namun keunyataan peue nyang ka lheueh lôn lafazkan bak video, bandum ka lheueh neurasakan dan keunyataan ban-bandum peue nyang lôn peugah jinoe nyang ka teujadi di Seuramoe Meukah. Tapi ureuëng droeneuh mantong hana sadar syedara meutuwah. Hana sadar lom ureuëng droeneuh. Pajan cit sadar ureuëng droeneuh di saát Malik Mahmud singoh meunyoe ka maté watée neuseumanoe manyét jih singoh neukalon boh jih hana teukoh. Nyan keuh nyan masa sadar ureuëng droeneuh. Meunyoe saát nyoe ureuëng droeneuh hana sadar lom. Nyan singoh meunyoe ka maté si Malik Mahmud, beurati watée neuseumanoe manyét jih, barô neuteupeue si Malik Mahmud nyan hana teukoh boh. Nyan keuh nyan masa peunyesalan selalu datangnya terlambat. Man watée tapeugah bak ureuëng droeneuh neubeunci keu lôn. Pakon nyang peuhanco, pakon hanco ka Aceh nyan. Neuteumike syedara meutuwah, neuteumike. Neuteumike kon gob nyang peuhanco agama Allah di Aceh nyan. Kon gob nyang peurusak Aceh na kheueh buet ureuëng droe teuh nyang peuhanco akidah keuislaman kon buet gob, buet ureuëng droe teuh. Maka pakon jameun, jameun na teuingat neuh masa sinoe uroe nyoe? Soe nyang sambot ulama, soe nyang sambot sinoe uroe nyoe? Ulama. Nyang sambot sinoe uroe nyoe jameun ulama. Nyan inoe ka muwoe lom. Nyan ka muwoe lom masa jameun Beulanda inoe di Aceh. Nyan nyang sambot, sambot Jawa dum. Nyang keupeureuté bijéh-bijéh sinoe uroe nyoe awai nyan. Nyan cot-cot jih, cuco-cuco jih nyan ka rayeuk di Aceh ideh. Nyan maka awaknyan dipeurtahankan burông tujoh, dipeurtahankan damé, damé MOU nyan. Nyan kareuna bijéh-bijéh anték, anték Jawa Beulanda dum ka di Aceh, hai syedara meutuwah. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe keu syedara lôn, bék na halangan teupeu, peue na peureulée kalon Abusyik, Abusyik na idinoe, nyoe pat Abusyik. Nyoe pat na Abusyik i likot. Hana lôn peudeuh cit, sengaja lôn lhôh beundera Aceh. Nyan kareuna beundera Aceh nyoe nakeuh beundera peujuangan nyang ka dikhianat lé peungkhianat Partai PA. Inoe dijak boh nan bak beundera nyan Aceh. Cit nanggroe Aceh adak hana diboh nan Aceh pih lé awak Partai PA laknatillah nyan pih nanggroe Aceh cit seuramoe Meukah. Peue ka dijak ubah-ubah beundera lé keulompok PKI laknatillah PA nyan. Buka jeuet meunyoe meunan syedara meutuwah, teurimong geunaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.